Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. You've been the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days. You walk away, you don't Hello, Mothú Supersonic, Gaeilge Weekly, Mothú Dumsa, Tónóna man no ihowa, Dits, Kichwulmuds, Supersonic an show, agus marsganach, gur míad magi as a bheith ag túnál, is Jack an show to my fear week as we're gwij takeíochta. Conas the Thomas galéir an Tachtan seo. Ní hardlín sé go minic go mín me ag tafadú an fudcar seo an ina. Teag ná mar sóldíh mas rud é go mín sibh ag éisteacht gach seachtain bí méid tafadú teag lá an lún agus an mórt déanam an legan sud an fudcaile an lún an sin an legan ní simplí an lún níos déine so lá agus an sin madsan de mórt nóirta tróna de mórt má mé an last minute le gacrad an sin déanam an legan uhád ní simplí ach ba mé leichen de sir sos mini leichen de sir ag an cúpla idir déún agus de chéadaoin ba méid dul go bhfuilbha. No, ba méid dul go cadís pronam. Tá sé curtha nóirithe ag duine an eile, níl sé curtha nóirithe agamsa. So mar eile sin bhí me bugan í trína céad as cinás bhfuil méid dul agus freisin mar ra méid láirtfaí ar an budcaile an Tachtain's Cats ar na leichen de seo ar an tairí mar eile an seocht an seo sa bhéil bíon man sé dul Gyti an costa gominic go bhfuilbha go cadís fiú orintha go Malaga just orintha áitina go leisceil timppel an le sia ach bhí méid láirt a number go bhí sin an Tachtain's Cats san nimime leanúint sin ach ba mé ann an sin ar an trá faoin green le cúna céim Celsius níos lú ná mar atá gin an seo is sa bhéil ag buinteachna bheith 6 mini leichen de sir nó leichen de sir I've 3 law, call no 3 law, so ní bhaime ag obair ní bhaime seo sanifig tilúnta mórt Céadaoin scait mé gacrad a dhéanamh rihra ach really go generaldan sa seo tá mé gur níos lú content a churmach agus just níos lú ibre a dhéanamh mar go dtí seo i mlíana bhí me angnóthach really leis an obair leis an gcomsa nu an 7-week level up course a churmach ar learnirishonline.com agus chumáil sin a lán ruí an Patreon an Tachtain's Cats well an Tachtain seo agus mis sé tafadú an Tachtain's Catse nóir a hagan an podcaile seo amach bhí an free week agén ar LIO sa bhí lán olbhaáin le sin freisin agus just a lán ruíar ní mion síalta so rihan tair seo ní mé géirí an mar rudaí a churmach ar Instagram nó ar YouTube nó TikTok nó ní mé géirí just a bheith ro bogs down mar déir fá mBéarla leis an obair agus just dúrasteach ar Gaeilge Weekly agus cúpla rud ar an máilreacht an na membership agus mar singe mar agus sin rud ceapam rud atá fólam ha is tócha thuis cúpla blian an seo Spáin ras an éireann ní hógan muid an saoir sir ar nó má tá tú go bar mar bhúnsóir nó an ollscoil nó rud mar sin nó mas rud é ghfuil tú i do wacléin fós an sin Joey tú an sour free sir is tócha Tá beagán in scrambles in is leis na teanga mar bhí mé ag láirt le Spáinis ar fad trí nó cear orach le réir le den éigen a grénas Joey tú an sour sir agus sin é le daoine eile má tá tú gopur business ar sin éir nó ag gopur na sam shoppa nó ag gopur mar I go per lína fiú like seans man nach bhfuil an saoire difriúil le churbe gomráds le amanta eile I rith na blian an sota seans ar friúil go háirithe in dheisceart na Spáine tócha mar gheall ar an socht a lán daoine tugann siad mílúnas omlan sir nó caiiciis sir I mílúnasa agus fiú na seachtainna miúil agus mílúnasa ina bhfuil siad a gobar tá siad a gobar ach níl siad ag obair tá siad ag tógáil go bogtha couple of long lunches agus couple of meetings an sin ar an a mu faoin green like cafe agus beidir beor fiú agus the culture sa friúil atá ar nóí agus is tóchatá níos lú
béim an obair tá níos lú béim caiith mé seo dhéanam caiith mé seo tá sin níos mó taithna bhaint as an saolagus bheith mu a bheith le cord níos speisialta is tóch ná beidir mar atá sé ra sin éir nó tá míbhhan táistí ag buint le sin freisin ach na beidir sin téime le haid podcail eile lá éigen eile. So tá si sim sin rud atá fólmham agus sin cean sin na rudí jazzas tócha maidir le a bheith de chonaí áit ag an eile a bheith de chonaí gultar eile tá bhán rudí ólam ón gultar taú an so agus an chuí ó bhfuil siad agus comála sin ní chaithí tú is tócha ghlacu le gacrod nó ní chaithí tú gacrod a hógáil agus é sin asáis chuirteach nó a chur bhaim is tócha iad a héal héin. Mar hempla tá lanradíonn seo agus just ní mé nach aontiam lo ach lán beidir gus a léon cultúr lanradíonn seo agus beidir níl mé a cóin sin leis na godanna sin with those parts den cultúr mar just ní máthla míad tá mise i mo choní sa Spáin agus rinne mise an cinenne an teachtain seo ní féidir le mar caithí siad fáil réile sin nó tá mise in tír acúbsa an bhfuil sad ní féidir lumsa ní léon meas go mar sin tá meas go mar gacrod atá acubann seo sa cultúrach maidir le is tócha rudaí a chur bhaim i a héal héin tá man an pick and choose mar dearfa i mBéarla ógus matlam an rud seo taú tá misehan é sin úsáid níos mó nó an dearcha sin a bheith am níos mó ach an sin na rudéile tá mé chun na rudí sin ágáil agus mar sin de sin ceant an rudí jazza is tócha maidir le a bheith i de chonaí th leir agus goirí a bheith de chonaí th leir in áit ní an áit go leis na stáisiínta agus Canada an bhfuil tá cultúr difriúlaach go fós tá sé mar chuid sin English speaking world agus tá sé bíúnach níos sé mar an tíor chéine ar thurbe ach cultúr 6 cosú le cadatá gin néirann maithíonn tú an sin na gach cosú leis an Spáin an idáil an rúis níos am áit éigen tíomh muid gen English sphere gus leis an astráil nó a héalann ar a rí Déanta Canada na stáisiínta stócha bín túna na rudí sin ólam. Agurnas, bhí méid láirt faoin Spáin agus féan le si agus bhfuil gacrad an teachtain caite agus ní maithlam a bheith láirt san numarcha faoin rudí sin ar an budcail tá actually ag ar láirt fao rud ag an eile a haíonn go mórlam an teachtain seo agus sin Oasis mar tá Oasis inis arás le céile ar fatámal ar an budcail seo bhí joke agin ceapan gach seachtain is cóma céanáis rud ará mé ag láirt faoi gach seachtain tháinig Oasis a níos ag pointe agus tháinig Formula 1 a níos seansgur méid láirt faoi Donald Trump agus an sin taréis cú nóid bhí méid láirt faoi Oasis agus Formula 1 mar sinad is tócha cúpla cean san na rudí is tábhachtaí i héal agus cúpla cean san na rudí a níon níos mó lom ná aon rud eile i héal so is tócha go nádartha nar bhíonn tú ag láirt go háirithe mise i aonar an seo ar solo podcast I gcónaí go nádartha tá mé hon fiúráis ar na topicí sin agus tasú bheith ag láirt faoin na topicí sin mar síbhil amíad agus seansma go mé sagah le seachtain nó gcónús tá an tóir tá tús churtha leis an tóir Deirimiid an sin sa ríoch Déanta an tóir Oasis an chéad tóir a bhí acu nó chéad camcóirt an focail Gaeilge úsáid atá Déanta acup nó tá tosaí acup fan go bhheicman se maiid si den an camcóirt a chréichnú mar gcónaí bíonn siad ag tiite amachchas a céile agus ag trid le éile so le cuada é ní bhaid an argansaí acup tá sí níos sin inis so ceapan ghfuil beidir sí níos abí agus nach bhfuil nach an bhain na feiban céna ach mar bhí na blintóhin agus mar bhí well le cúg blina ag an nús mar bhris siad sús a gábhil san ní mí lúnas a gábhil san ní ceapam I gig I Boris bhí se an tarlú ag puint éigen agus sin stocha bin an strá that broke the camel's back mar dearfá so Is tá siad arás le céile an chéad camcóirt le sé bliana ag an ús? sé bliana ag an ús agus ní léon ceol churmach acu le seacht mlíana ag an ús. Níl sé solar inis an bhfuil siad an albumm churmach nó an bhfuil sé just a one and done tóir an bhfuil si just an camcóirt seo dhéanamh agus sinné níl sam níl clúán fer réir ní léon ticetí an má tá ticetí géin den éisteacht agus níl sé fan iad úsáid tá an dátan agam ghfuil aon duine sa situation sin nach mátá. Bí daglam mar
in áir tá mé gafa le oasis agus bhí mé or tá mé gafa le oasis le de líon an méidir cúplaín ag anús anis is even am méid agus tócha a lán daoine agus ní mé hon an rud sinna an lán sinna daoine atá dul go dtína gigs seo anis hosí hí an céad chéag seachtain ó hin Cardiff i gig acu Cardiff ar an íana an ceathar lá miúil agus an cúga lá miúil anis an lá bhfuil mis ag tafaú in neo tá an chéad gig in Manchester ónacht ba sin an speisialta ar nóí mar sin an áit gras na trothaircha Gaeilge ruggus tógu in Manchán iad so ba sin an speisialta ceam go si déanana trí nó cheire ihe as a chéile hall an sin so sin anna speisialta agus tá sin a hís an park níl sé in Old Trafford no well is fans onward in Man City iad an trothaircha Gaeilge so cíntanach nach méid siad an gigi in Old Trafford ach méid siad déanana beidir gig san Etihad táintas ar actually nach bhfuil siad ag déanú gig an sin sa Etihad sa City of Manchester Stadium an áit a bhín Man City ag immert i ri na bliana sa soccer ach tá siad ag déanú gigs ag Keaton Park ach tógadtá an logistics ar segus beidir gai siad beidir go gai Man City rud ag an dhéanú leis an níl sam leis an stád nó leis an porc immerthe an sin ag dí siad sé immer an tairí agus just bhí sé ro dhéanaach agus ní rá siad an rud agrú ach agus an sin tá cúpla gig acu tá thart ar ní gig acu i London ceap me go Wembley ar an tairí freisin agus cúpla ceann an sin mí bheán fóver tá si teach go Bhlaclia freisin rá gig an sin i borch an chrócig so a lá rudí difriúil ar siúil preferál am dul ní leon tictí an éis tá tictí ag má dearthar actually bhí an tá ar sa láisiirí nó sa nuair thuí na tictí amach ceap mé lúnasa na mí bheán fóver ar nuirí ar nó bhí lán daoine lán daoine ag déanúir tá tigadtí á agus nírá well níor éirí le mór an daoine chunaídáil ach darí le me dearthir nó ceapan cara me dearthir chun cúpla ceannáil so tá seisinig dul go cean na gigs cean na ceol chormacha an sin i London ceapam i mí lúnasa caiim mé leir actually caihan go dtíir gúil sé dul mar tá si ag déanán méid sin giganna i London ach bhí mé an láirtrí seo an tacht an rih an chéad gig agus Oasis specially agus bheith láirtrí Oasis agus chéomh tábhaach agus atá siad mar bhí mé ag láirtrí an sin lá daoine tá si ag dul agus just is maith le Alan árán atá go Oasis agus gcónaí bhí Oasis acu ar an radio agus gachard mar sin agus is tócha tá misig sula sin freisin ach beidir ghfuil sé beag níos mó freis agus ní mérá ghfuil mis mar fan ar a héin de Oasis ar ná níor churbe ach dom sa rud ag níos mó ná sin le ní bháin just an ceol atá churthaach ach chus tá méid san á an ítach an isig sula banna ceol eile le tá trochan nó carcha nó chuige á an ítach dar lums ar nóid tá sé gafa lo so tá mé chun é sin ará ach tá lán ar an ítacha acu ach níos mó ná sin is íbhlam na scéalta freisin is íbhlam ar nóí na personalities sceapan le lán banna ceol agus le lán le aon duine a dhéanaan go maith nó a éiríonn go maith lo sa saoil beidir sa ceol nó fiú podcréileach sula seo nó ar na meán ho síalta inis na léhananta seo go minic ní bhaineann sé just leis an rud amháin a bhfuil si ag déanú agus an rud é héins mar hampla man tá sé chur rudí ar na meán ho síalta man tá sé ag nisam ag úslódáil beidir fí seánna ar TikTok agus éiríonn go maith leat agus déanaan tú an bhá as Ok, beidir gohfuil simig daoine sa rud a bhfuil tú leirtrí man tá ag leir faoin aclaíocht mar hampla ar TikTok nó ar Instagram. Ok, seans má gohfuil simig daoine sa rud a bhfuil tú ag leirtrí ach níos mó ná sin go minic brand sé freisin le de charachtar agus cín chuí a bhfuil tú agus tá farsantocht níos mó na ruide agus ní méid leirtrí a bheith ag chur géal chomhfuil tú mar den eile agus is tócha pretending nó pushing on a front nó fake it till you make no inward mar sin ach just bín daoine ag bín simig daoine sa rudaigh sa le aclaíocht nó mar hamplan podcast seo an Gaeilge agus rudaí mar sin ach níos mó ná sin ceapan ghfuil simig daoine sa duine tíomhthír den rud é féin agus an chuomhhín si leir agus na scéalta atá acu agus is tócha an scéal atá acu leis an saoil sin an fád nach mín méid leir swin Gaeilge hí héin ar an budcréile seo sin an fág mín méid leir faoi mahéal sa agus
a héal an seo sa Spáin agus mo chuid tiramí ar rudí difriúla, ceapan ghfuil sin níos samúla, ceapan sin an rud, mar daoine, mar human beings, I gcónaí agus fós támuid agus baimiid go dó gafa le scéalta agus baimiid gafa le chóráta agus chahuáama le daoine eile agus tá sima gine daoine eile ó fiú, ok, is even am AI agus tá AI carú go mórla mac sa tóci, fós an rud is tábhatí ba se sin honna bheith chahuáama le daoine eile sa éisteacht le daoine eile scéalta, just tá rud aigen oní. So sin an rud le Oasis agus is even am sin, is even am na scéalta tíomhhirt an haran, is even am an scéal module, tá an chomhpháirtíocht Supersonic gan dáis an scanan is fearla mas gach scanan atá feice an riomh agus is gach chomhpháirtíocht atá feice an riomh agus má échan tú ar an chomhpháirtíocht sin míníonn go hinntaach an chéad cúpla blianta Oasis agus an chuí a fuór siad Signs le Alan McGee agus Creation Records agus an scéaltaíoirte sin agus lán san na scéalta cúpla ó bhris an banna ceol suas agus cén fágus tóchan na persantaí difriúla go háirithe an cuidir snochta idir Liam agus Noel agus freisin an ceangals le Manchán agus an ceangal le Héireann freisin na gcónaí dearann siad ní léon go háirithe Noel dearann sesin go minic tá Oasis mar tá siad marall nach bhfuil éon fuil sasnach acu, tá fuil éarnach acu nu mérá, tá méach fuil sasnach acu ní féidir lomh an méid céine success a bhaint amachnaí ar churbe ach gohfuil siad beag níos cracáilte agus níos fiána marall ar sin is tócha marall gohfuil bert tismothirí éarnacha acu bagus I gcónaí nar bhí sin níos óga, bhí si ag dólagus a cathú 6 gach saoire an sin mó I Charlestown agus just níl sam, tá rud ag níos mó an coolere a bhfuil leis. Ok, tá sé gínta go bheith éisteacht le banna ceol mar hapla beidir Coldplay sin banna ceol agus is even am Coldplay ach níl clógam, máte leis na scéalta, cinnte ghfuil scéalta iontacha tíomhhirirde Coldplay agus le Chris Martin ach níl siad aróla sam an bhfuil sad ach le Oasis, ok, géisteach leis an geol sin go hinntaach ach go mála sin na scéalta tíomhhirirte na hárán, na scéalta agus is tócha an persantucht atá Liam, persantucht Noel, atá Bonehead freisin an leat eile a bhíon ag immert ar bhín casún go targam leis gan agus just an chuí a bhfuil siad agus na scéalta agus gráisiad an sin 6 bliana 10 scartha sús agus na cráisiad le chéile agus níos ag teachtarrás agus ag teachtarrás sa glún seo agus an chuí bín tú ag féchan san sin ar an chéad cúpla gig I Cardiff agus na daoine sa le fécanna agus nímuid ag leir just faoi daoine ina chuigeidí agus na seacadí tá glún nua tá lán daoine tá mise cúg bliana is fithe dís mar hapla nuair rugú a hain Bhí an peak of Oasis imithe hána féin bhí an peak I 1904, 1905, 1906. Agus rugú mis an sin ar sa bhlín 2000, agus sin é bhí sé creitní hána féin agus sin 2000 san í bhar siad sús agus níor mór an clúag an rilí cad a bhí gceist le Oasis nó céicmh tábhaach agus bhí Oasis agus céicmh ionach agus bhí Oasis a 2000 san í nuair bhar siad sús. So, mé héin mar hampla ní féidir lom rilí cuimhne nó cuimhta ceart a bheith an ar Oasis a bheith le céile agus a churmach ceol nua agus freisin tar éis 2000 rilí nar chuir siad amach a lán árán a rinne anna bhád bíonna gach ar an chaúil anna chaúil atácub tháinig siad amach I 1904 nó 1905. Slide away agus Wonderwall donna Pack an Anger, Hello Acquiesce agus na cín so Rock and Roll Star, Champagne Supernova. Gach hour an the lumen seo an sin agus óhád níos mó ar an tháinig siad amach ar Definitely Maybe in 1904 nó What's the Story Morning Glory in 1905. So ceapan ag le lán rud is sa saoil. Nuair atá simad ní bháin sa rud a bhfuil siad a churmach an ceol nó an potcréile nó bhí seánna ar na meán thoisialta nó an leabhar. Na leabhar bhfuil siad a churmach ach níos mó na scéalta agus an fá agus an sppragu tíomh hir
den banna ceol, tíobh hir den úidir, tíobh hir den níl sam an duine an influencer, an duine bhfuil ag chur rudaí sús an sin ar na míon ho síalta. An sin bíonn sin níos samú agus tá ceangail agus nasc níos dimhne is dócha ad leis an rud sin. Agus ní mé gurí leabhart na mar go faoi rih is dócha an chéad ceolcurm a rinne siad a Cardiff mar ní sagam gcónaí bín beidir dautainna ag daoine maidir le go liam agus an bhfuil sé fósan an na háir an sin mar tá na háir an sin deacair chun canú go má cúpla ceann nach go háirithe cos le live forever agus na cín is dócha bhfuil beagnaí níos high pitch. Ach rinne sé go híntaach tá lán ní ra mé ann ar nóíocht tá lán físeánnaí agus lán recordings in is tafaú chur thoach ag daoine ón géad cúpla gig agus wow, tá go líam níos fearr ná mar bhí sé le 5 bliana nús, tá sé beagnach chomh le chuna sa bhí sé rit na nócadí agus nóil híntaach ar an gitar agus just an fum generalt an sin sa Principality sa Millennium Stadium i Cardiff, so yeah, bhí mé ceapan sa le lán fans lán le leanúna de Oasis, bhí mé beagnaí bortha ruúfraid nach méisic óh mar bhí lán mar ráhfuil an daoine agsúil leis is dócha ruhha actually sa deire well sa deire ní ra mé ann agus gacrad tá feice mar YouTube as gacrad atá clostam ó na daoine a bhí an sin tá gachtain ará sé le dochreid san níos fearr ná mar bhí siad agsúil leis agus tá mé ansás lei sin agus leúna dé ba an chomhpháirt ar fad mar sin mar tá lang gigan acu ar beidir 5 gig nó níos lú trocha nó 4 gig tá si dulga Sao Paulo agus an Argentain agus an Corea Jas chomh agus an Astráil éire rí Déanta níos ag teach an segus bhfuil níos ag déanú aon rud san Eorp actually for réir Beiidir an bhléin tegan bhí cúpla rumours ach gcónaí bhí lán rumours timp le race agus níl sad cad atá fears cad atá breigech ach just ansásta ghfuil siad le chéile agus fiú le cúpla seachta nús agus an reunion ag tarlú tá mé éisteacht le bhád níos mó Oasis sa teach ceap an tower na Sferlam cai sé Slide Away a rion sé ornta bín sé Morning Glory freisin nach níos Slide Away tá legan ionach just Slide Away I'm sithe agam freisin tá sé Spotify Slide Away Noel Gallagher le rinne sé gig le haid Teenage Cancer Trust ceapam sin an tanam atá ar an agrúcht nó ar an charity agus rinne sé gig just sesin in éanaar seans má gur sé actually taréis an breakup mar tá chuma ar a goghfuil sé aspeidir cúpla blian ó hin beidir gohfuil séide gohfuil sa 7 nó hart ar an líon sin agus rinne sé Slide Away an tower is Sferlam agus an legan seo tá sé beagna níos muile beagna níos mothúcháin is tócha agus tá sé anha má tá an seansa duine dul go Spotify nó dul whatever go Apple Music Noel Gallagher má chuirú seach Noel Gallagher Teenage Cancer Trust Slide Away cinsa go maiid sin agus tá actually chuir siad amach an gig sin mar album é héin is tócha bhí na profits the benefits or whatever as an album sin ag dul gotí an Cancer Research nó an Cancer Teenage Trust an sin sa rí Déanta. So, just níl sam ansásta ghfuil siad arás le chéile bhí mig fécinir Supersonic an chlorfásna sin a ríis an tacht an scatse freisin a chlorfásna sin tuag faoi Liam Gallagher a hána go mac cúpla blian ó hin dar bhanam As It Was? No, As It Was? As You Were, better As You Were no As It Was Liam Gallagher and tá sé sin anha agus le rionn sé faoi sé Liam Gallagher taréis an breakup i gabhfuil san ní agus an sin bhí cúpla fáib ag a tíomh mu san cheol freisin maidir lena Van Céile agus bhíar dulgdíon cuairt agus custody battles agus mar sin bhí sean deacradó ar fear cúpla blian agus sin chun teacht arás agus solo career a hosú agus ceapan go fór sé cúpla number ones agus just an cool agus cool chun féchans ar an gcuí is tócha bhfuil athrú tagcha ar an murts ar thorcha I rith na blian agus inis níos mó aonrúd go bhfuil siad an a bheith mar ar thorcha níl sam cad a thurla níl sam cad a dahraí níl sam fós cicomh má agus a rééis sin siad le céile le an mín siad actually leabhart gach lá ní cheapam ní léon aglah déanta acu le céile just ceapam níos mó aonrúd níl siad ag trid féidir níl siad mar best friends a rééis de luchársa nó aonrúd mar sin ach níl sam an rá siad réomh mar de luchársa gánaí bhí febanna idir na dro thorcha agus feictar sin go minic
I banna ceol agus le grúpiad sa friúla, just nar atá tú gobar chomh congrach le duine ag le agus go háirithe nar atá tú ag leabhart faoi dearthóir nó sibling. Ag ónaí tá sé fan is tócha argón agus ba feabhanna agah le céile sin an gnáród. So ach i ónaí chuirse seachar an beagganí na rithna blianta nar bhí daine ag leabhart faoi bidir bhí agalah le líam nó agalah le nóil agus chuir siad an ceistar who an my Oasis reunion agus bhí me sé smíú kick off disrespectful agus atá sé sin agus an aspa mass bhfuil an duine ag taspáin sin ní sin a rud a sábhatí ná bhfuil siad an a bheith mar dearthórcha agus bheith an leabhart le ceile is tris cum a dhéanaan Oasis show eile aris ní sé sin róhabhad go gcompráid le aris a bheith an réitú le dearthóir agus fiú ar leid a bheith an leabhart ní caiithí tú a bheith aris mar deú chóir san nó ní caiithí tú a bheith tied at the hip mar Déanta bhí mé smaoine faoin frás sin I mBéarla an lá hána frás beagganín granver down ach an rud tábhachtí ná fósas féid leat am na chathú ag an nula agus féid leat síon si le céile gan a bheith ag trid agus ag airgán freisin le haid an bmháthair mar atá an bmháthair ag gaiirí níos sinne pís le písa Peggy Gaeilge nó ceapan actually margaret an tanamatá orthaí go leis céileach le blianta just glíon daoine Peggy ar híine sam cén fá ach gohfuil tá siise fós beag tá sí bitir is 8 nó 8 so gohfuil siise in an camchort seo eáil agus gohfuil siad níháin ag casú ceol le céile agus ag déanam gigs le céile gohfuil siad ag réitú níos fearr le céile agus lá leabhart le céile sacr agus bhí cúpla í bhá ionach ón géad gig ag an sinna Cardiff hí actually fécinn ar livestream bhí duine ag ar YouTube hí siad ag chumach livestream just ar an phone ar nó nílta an nó ní cheartta sé seo a dhéanú ach bhístig déana an rud seo agus is le fáil YouTube agus bhí seo mar le an tain bhealach chun fécinn ar an gig seo manará tú an ticketí áil agus le an nóméid a hiúil siad amach le chéile agus táú smaoinú níor cheap mé riomh I a héal go rá mé chuna seo a eáil agus an níos tá mé I hí an seo ar me leba rih dul amach ar an ine ag fécinir seo ar YouTube agus an bhirtearthcha le céile arís chun casú ceol ionach agus just mé cosásta bhfuil siad arás le céile agus seans níos si tá éon tóir eile nó ní léon chamchort eile dhéanamh sa taucií agus ní bhain seans a go míad eáil arís ní sam seans go mbeidh siad fós performing agus sin sin gigs ar fra 10 mlína eile nílas a géantainna agus aontainna dear an ótá si tunna seo dhéanam nó thula méid ghfuil si tunna seo dhéanamh seafáid níl clú a géantar seans fiú nachhfuil clú ag na dearthórcha cad éon plán tar éis an chamchort agus cad éon plán le haid 2026 agus fiú má dhéana si níos mó chamchort sanna seans nach mai mé an tigadéáil agus sin cearclóir just am isásta ghfuil si ráis le céile agus an rud a dúirt nó Gaeilge well I déann sé go minic ach dúirt sé seo like níte nó chahar níte nó chuig dúirt sé tá na tabloids an péir a scríb fuin agus tá daine an péir a rá fuin agus péir a dhéanú ina rá ag deir an lei ba an ceol an seo go deo ba gatain eile marmh ag gan agus ba muide marmh ag an 5 bliain 6 bliain ní bhaid muide an seo ach ba an ceol an seo go deo agus sinna rud is cuma man bhfuil mis an dul go camchort Oasis I a héal nó fiú muna dhéanaan siad má dhéanaan siad an gig an 8 I Heaton Park agus an sin frisin siad tús tá deacu fós as is cuma ba an ceol an sin go deo agus sin an rud I gcónaí a bhíon méid smaoine faoi maidir le Oasis agus freis nachhfuil cíl le go lansan na lyricí agus tá sé seo ráta ag nóla Gaeilge like mar hampla, slowly walking down the hall faster than a cannonball. Where were you while we were getting high? Níl an cíle sin a landíní mar eall go dtéann sé high ceapan siad goil sé buint le drogaí agus actually tá sé ráte ag nóla Gaeilge nachhfuil sé buintach le drogaí ar churbe agus nachhfuil mar an cíl leis a lan cín eile Wonderwall. Cantá gceist le Wonderwall? Like cad é Wonderwall? Níl clú a géin dana. Agus na lyricí ó Wonderwall mar hampla today was going to be the day they were going to throw back to you. Like, níl cíle sin, ceap a lá daoine gohfuil, ach just a rud aigen. Ann agus freisin tá sé soch simplí chun na harrán sin a cheannim ar gitar. Níl siad an na techniúil ar curbe. Check an just E, G, A, Céadaoin, like na gnál chords, na chords a éasca, agus níl éon picking, just strumming atá I gceist.
So cin fáil go speisialta, just tá rud ag an ann, agus go háirithe ceapan ríis man tá fécinn sé an chlórfásnéise sin iní an fodcaile seo Supersonic. Bhí sé le fáil sé an eascar YouTuber for tamil ach seans má go bhfuil sé imithe an is se cinnte ghfuil tú an áil ar lína nó seans ghfuil sé ar Netflix na rud aigen mar sin. Ach just níl sam. Tá rud ag an ann agus bhí click, everything clicks. It needs a knock gar, needs a knock cuaig, needs a knock sé. Dearan nóil gomininic na scríb sesin na hár an sin, just hánig na hár an sin chuige agus bhí sé beannach nach rá sé gceannas ar na hár an sin agus an process scríb nóachta nóir rud. So, níl sam. Ansásta ghfuil siad ar as le céile, bhí mé gurí sais podcréile a dhéanamharthú tá an ghfuil na smaointí orintanta ar fud na hásan ar bhín méid láirtí rud aigen mar seo mar tá méid sin rudaí ó bhfuil mé gurí rá. Ach sinna ceapan don sachtan sa tá na ghóhan ráite. Agam, gur mí na magí, téanais agus éist le beagnaín Oasis, agus ní éis óháin le Wonderwall ag stóna back an anger, ach na cían eile, listen up, cean ítach, fade away, ar an ítach, gas panic, ar an ítach, cad eile. Tá cúpla an album sin atá gas panic standing on the shoulders of giants sin an tanam atá ar an album. Cean ó bhfuil me ag éisteach leis go minic na leihann seo ná Boneheads Bank Holiday freisin says jokes on the town a fósta se anháil. So dá méid sin ar an sin téige Spotify gus páisi bhan an tatar mar Landíní just bín de géisteach le dulna back an agus Wonderwall ach tá méids sin cíns ar friúil a Stand By Me sin ceannaí de freisin ar aonas. Sinné, guys le haid an tatan seo, just gur mí magí marscanach as éisteach támé in áir feabhas as an takeíocht, agus tá mis an dul ar me mini léhann de sira, cai mé an dá le an eile an fudgréile a dhéanamh ar dús. Gur mí magí as a bheith éisteach le ró mé leat an tatan seo thugan, sláán agus bannacht.